Jotono lamsogo haine hai as a production channel tini haine haine roni buskango ketal video bai phaipiu ka among nangkai sini bukuk jeri deporma bokroksa gospel singer bo jagani bo tabukta mukhlai tong te bini hamza kungmani color hamza kungmani samung aborok sung tini saiman laine o bidini bisingting noro bidino pulani simi paithak jara sayowi nai tongdi angkai phaidisung o video no chengmani phasing thanglayana angka phaidisung pulauno saiman laine bini full name ba real name bini full name ngangkai Jerry Deborma bini nickname kere bo asaikha bini asaimani date ngangkai 4 tarik 9 Mas 1991 4 September 1991 no bo asayo bini asaimani thai ba bini kami ngangkai believe ngangkai Horisordar para post office NIT Agartala PS Jirania ke singte ba saimalena bini church ni bumung bo jaga church lai bini church ngangkai New Testament Baptist Church among ngangkai Dangdu Baptist Pastoral Circle klayo SNBA angkai singte ba saimalena bini tabo family member broni no kongo khorok busuk tong bo ngangkai khoroksa kaijak angkai totally bungi family member borok totally khorok ba pajon tongo aba ke bini baba bini ma te bini munaisila te bo te bini logisong te bini besai ni bumung ngangkai Pritam Deporma angkai singte ba saimalayana bini qualification bo busuk jora porijak lekha seringjak bini serengmani ba bo porimani ngangkai BTech civil engineer complete engkha angka botam khlai tong sengabo phaji saimalayana botabu khlai tong mani ngangkai job khlai tongo abo ngangkai PWD o junior engineer hisabe bo samung khlai tongo angka singte bo phaji saimalayana bini somonde bo bini favorite color bini favorite food aba hairok bini favorite color ngangkai violet purple te orange aba hairok no bo color hamja kogo te bini favorite food bini chamungo ngangkai berma butui sini tigasani mui te gudok aba hakite chakutui aba hairok bo hamja kogo chamungni bisingo ngai bo busu hilik phaidi sangabo saimalayana bini weight ba bini hilik mani ngai 72 kg ka bo te bini lokmani bini height ngai 5.5 feet bo abse chugo bini chugmani ngai angka phaidisung omono tabuk saimalayana je pulia samung habara hapmani bini totally kaibesuk de subject tong bini khorang bai bini sijak bai te buskangor subject tong aba hairona sung saimalayana abo pulia recording khlaike bini khorang bai khlai abong group song 2008 DCO abong gangkai hamjak mano tubi phaikya jisu sungsara or samungna bo pulia bini khorang bai khlai recording khlai re sabka group song anganga bini tabusu jara totally song de subject kha group te bini single solo soh jotoi miliwe 14 14 bo tabusu jara bini khorang bai ke subject tongo angka bini bai thangni yak bai sijak among hangkai totally kaini duita bo sijak aba hake hisab kham ngai tabuk buskangni jara toro tong aba sung saimalayana bini buskangni jara already recording ingjak tongo abo release yakhom norok nasingai tongdi bini khorang kate beke hani hai kaitono lobby re subject norok khanai manana angka khapangni mari kicing jotonai tongnai takokte bukuk songno norokno jotono hambai puila nismi paithak jara video no sayau nai tongmani bagai ngai norok comment khlai sati tolago sabani lifestyle biography nani ne musung norok tolago comment khlai saimano norok tabuk go channel ko talangi to khangkai subscribe khainadi te video no saja khangkai norok kaisa like ridi te bunyo phone na musung ita khangkai norok share khlai ridi inga hani hai buskani jarawo te kaisa katal video bai malai finai norok nasingi tongdi hamjak di support khadi jotono hambai khulumka।